laps. Unistus suksus, kellega saab sõita külla käsile. Yeah.
kevade. Thank you.
saab unistus nukraks, nii nagu õhkõtti lasse ajal. Yeah.
Martinil ja Rulanil. Soovime teile head koolides ja kõikide unistuste kõrget lennu. Uskuge oma unistusi. Armas lasteaiapere, austatud lapsevanemu külalised. Kõige kaunim ja väga lühike aasta ja Eesti kuule jälle kätte juures. Sirelid ja kastel ja võitemeres. Linnud sedistavad rõõmsad ja maumis kollane võibile valikad kaunumalid. Päevad on pikemad, võid on valgemad. Kõik see on märk selles, et kätte on jõudnud aeg, kus haridusasutustes on kibude lugemine, käsi ja pereliikud. On meilgi aeg oma aastatest tööst kokkuvõtteid teha. Liidu lastajastil läheb sellel aastal kooli teele 27 särasimsed kooli ehitud. Täna ulatame aga lastaja lõputunnistuse neljale kodilasele üliste tunnide sarjumas. Mina arvan, et teil on siit majast kaasa võtta lisaks õpitud tartustele, omandatud teadmistele ja oskustele ka palju vahvad mälestusi, emotsioone ja kogemusi. Õpetajad on teinud oma tööd hästi ja teie olete olnud väga tugid. Loodan, et see koolitee, mis algab, kas siis valtu, rahla, juuru, koolis või veebi kaugemalt, saab olema pikk, huvitav ja väljakutseid pakku. Annu panem, olge oma väikestele hudilastele igati toeks, jõu ja nõuga. Ja kindlasti ka siis, kui need sirguvad juba kenad noored inimesed ja tekivad toredad huvid, olge neil alati olemas, vannustage neid. Aga enne kui ma annan lastele lõputunnistused, tahan ma suure aitäh öelda kõigile neile, kes siin majas on lastele teadmisi, südamesoolust ja koolikust jagamist. Aitäh teile õpetajad! Eda, mille te viima! Aga veel on kaasa ülesandugi Tiina ja Märt Meigo.
õpetajatele, aktiivsetele ja kohustuslikele lastevanematele. Heeldiva koostööd! Alustada kooliteed. Ütleme suurelt
Edale, Liinale, Liile, Pillele, Soojale, Anule. Kes on meie lapsi kasvatanud, õpetanud ja olnud meile toeks rõõmus ja mures. Ütleme, et päh Katrinile, kelle käsi ei paita otseselt meie laste päid, kuid vastutab nende heaolu eest. Samuti suure päh logopeed Kaiale, kelle abil said lapsed parema koolivalmiduse. Päh ka Virvele, kelle abiga saab laste kõik vajalikud vahendid. Jätame teil mälestuseks pildi meenutamaks 2011. aastal lõpetajad. Edu õnne päikest kõigile. Aitäh! Okay. Thank you.